Num do prang e chipu tha so-arloso aphan jo. Tolo si kardom. Lasi puthot nanglitum aphan Singhi YouTuber pen puthot video nangkevanpi a video abang prekjak an pini abang. Prekjak alamthe abang kopi a video lo pulote nanglitum kelang pen bana chiniji, mate langle ko aphrang la screen along nangbipi ang arloso aphan langtha. Anpar lapu abangke hala Ejangpo pune kopine a Facebook along lata humri dam lo so-arloso character ko-an me ma haino ma Karbi Anglong aphan kosonsi nongme kevanpi ma kevanpipe ma alangliphan langdetlo. Lasi munthi dam-etlo pute views ajoine pen ke nangpe nangri cheplok ta nangne. Social media along ke nangli inutvet apharman le kachetheklong kali, nangpo nangpai lapen nang-ik lapen Karbi Anglong arat an ketheklong prongpo. Tangte thihek pen a video le sapso alangli kekan apor le lang-ik chomtha. Lasi laso video tame thekponlonglo bo. BOC nangphan, nangliphan pene nanglitum aphan nangpaklang ponchotlo. Akeding abangke nanglitum hala amen along le lang description along nangpipo, dak le lang deno. Lasi views ajoine ke nangpe nangri cheplok lap ta nangne. Nangrengse ta kan nangne. Lahelo Karbipi atum aphan keche kebe atum kelang rop lason helo le. Amethang a-ot adur memedet apot. Pare alangphan jongsi chunet cheklo chunet boblo te ilitum chesong nangpo. Lake klardak alam lo. Kechokche ke so-arloso alongsi kedo. Alangli arta pen chingbarbe pin laso video kaselam ta. Lasi alangliphan sodak pen so-arloso aphan pinrem nangpo pusi neli Singhi YouTuber pen sodak mate nanglitum aphan pachinilo. Tangte pini abirta ba la-anchotlo. Langmesen te subscribe lapen share iktha nanglitum.